Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Supersticks Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong halkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Maninisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Agaw na Martes. Mayum-yum ya agaw na Martes at ate gagimira. Okay. Yuf tayo magano may sounds to. Mayum-yum ya agaw na Martes. Ang bilungat so tawon. Tuloy ni kasi itay suspensyon na klase o walalay urong. Wrong timing, awa. Ang karuman, maliwliwawa so kabuntatalay agaw lutakan. Pero, suspendido so klase. Natan, ang bilbilungat so tawon, pero, walay klase. Bigara kasi na munisipalidad. So, nan-suspindi na klase ada sayan pangkanawnawa, ada sayan agaw na Martes. Pit sa 14. Abalayan 14.
Maabig, ya kabwasan ada balang sinansakay, ya pinablin dumuringal na saya na programa tayo, oy lakmonya watang kayo lawas, maligan, maraan na so kipapasan ang gamanuntan, ya say panaon tayo at ambil bilingat, so tawon na tatay gagimira. Uy lakumon, haya naiwas tayo na iyarawit tayo lamat at anto kamala ya klasin kalamidad. Naimbag nagsapa, kada kayo amin na po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Mapalasapas laray viewers tayo. Hanggang Japan, walay mambabantay. Naging habit ula na Lalin Velasquez sumambantay ada saya na programa tayo. Lega niya wala ada Japan. Kumusta ditan? Tayo sa disiplina, tatay gagimira, sa disiplina, bilibak ada saya bansan Japan, are disiplina na tutuutan, igagapudala ed ugugaw, malapud abong, iskwilaan, yaangga, ed paway itan, inermay laenda, watan, suntalam malaknaban, ya disiplina, malaknaban, ya galang, na saray tutuuditan. Dayo, jad kalinisan labat, ay nako, malilinis, so kalibur-libur da. Tan, say panisiaan mo ditan, anto kaman so natilak mo at sa kaya lugar, pawilan mo man ya bagay ya atilak mo, nasa bimnin siya at samay akatilakan mo. Angga po, sumangkawanan at satan, alawan si nga jaya, nuwala labat lay atilak mo, asalisian ka lang tampol, wala lay mga ala. Ang tatayutan ta, nanwaman tayo na pimasyar at Osaka. 1 week mat ya singa pinantur tayo. May shopping mall asingger labat at samay kaulaan na samay ng check-inan kun hotel at Tambayazi. Kada ulak di man, wamman may jacket ya atilak. 2 days asabik ni wamman ni angga po'y mga ala. No iner sa katilakan da tatay gagimirag datang gagalawon. No napawil tuman natan, nanunutan to makatilag da umpawil di man naala to ni man so kagawaan to. Aliwan singa jad Pilipinas. Wala lad loob na abong mo at hakawunda ni. Ay nako. Sige. Ate programan SafeNet. SafeNet. Jad, siyudad tayon dagupan. Marakarakipitan. Programa at ati gagimira tay SafeNet. Bali-bali. Agwanta balat, noaya at jalabatla at publicity. Gaanta no talagang nagagawatan at aktual o dino aya at rhetorics lambungat iraratan aya klase na programa. Pero marakip ko talagang no aya at na-implementay husto balbalag so pangkaabigan yan na iturtuya at ati gagimira. Antutay SafeNet. Secure and Abuse-Free Environment Network. Jaad Dagupan. Isang programang pangkomunidad na city government na naglalayong protektahan
ang mga residente, kabataan, at pasahero laban sa pang-aabuso, karahasan at paglabag sa karapatang pantao. Wow! Maganda. Ano ang layunin? Proteksyon sa lansangan. Nanangnang nyo ada sararatay luluganan, pampubliko na luluganan. Nanangnang nyo at sararatay billboard, tarpaulin. Nababasa tayo raratan at ato'y gagimira ay wala may hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Prevalent iraratan. Anthony Arum ya gagamtantutan. Mental health awareness. Aya at nagdaraos ng mga pagsasanay para sa mga scholar at opisyal upang maging SafeNet advocates na aalalay sa mga nangangailangan. Tulong sa pamilya. Sinusuportahan ng ang mga kabataan, solo parents, PWD, tulad ng SafeNet for Mobility upang maiparating ang serbisyo ng gobyerno. Kaya kung sino man ang nakakaranas ng pang-aabuso, nangangailangan ng agarang saklolo sa lungsod, maari kayong tumawag sa mga opisyal na numero niya, number na Philippine National Police diyan Syudad Tayon Dagupan 0916 525 6082 0998 598 5121 CDRRMO para sa Rate Rescue 075-540-0363 0968-444-9598. BFP Dagupan, wala rin napupuulan. Sa CSWDO Social Welfare 075-515-3140. Sa Ragyumat, bisitaan sa official ya Dagupan City Government website, Dagupan City Information Office Facebook page. Kanyan araraya, tawagan numambilang walara kuno untalan na makaka-eksperyensya na pang-aabuso, mangkaukulan na untalan na tulong at saray emergency nagagawa. Okay? Agaylay abig, agaylay dakep na sayan programa kabaluyan. Sa itupet natan, tantayo ay si Stephen Ibaristo. Wadtan at Satay Coffee Shop. Amay-amay, sunanunang ng turan ugugaw. Yaarata na ugugaw, at walay awit daya sa may pamunas. Titawag tayo satan amay tila ya tibukol or kenya saragmon aya so gamiton niya kinat sa may numaluluto ka, panbumbun na kaldero, pampunas at lamisaan, ilalako na sararayan ugugaw. Sa ikwanan na Kuya Stephen Ibaristo, akin, ag kayo unuurong. Nanunong ng turarata na ugugaw. Nakdakal ira. Taararata na ugugaw na singger ira, mamupuyabol. Asi katumot, tamakasilawas, kauton tumot labul sa to, nang nanguntoy sinsilyo to, no pigara mo suna iturto at sararata niya ugugaw. Isang tura tuputan. Akin agkila unuurong. Sa ibabaga na sa may ugaw, ang gapuser, so klase mita, suspendido'y klase, kuwan.
Suspendido'y klase. Pero ara mo ugugaw, watan iram man lalako na sararaman niya rags. Ya araya mantaon na mga animira, ya anggad samplura. Irarata na ugugaw. Mabut-but latan sirin niya ang gapoy klase. O talagan agara unuurong. Akin aga napapansin iya na saray kabyangan na CSWD. Aga napapansin na say Public Order and Safety Office. Aga napapansin na saray kabyangan na Philippine National Police. Aga nanunungneng na saray kabyangan na City DRRMO. Iararata na ugugaw at batik-batik at karsada, mampupuyabol, mangilalako na anto kaman lang klase na bagay. Karuman, suspendido sa klase, pero high tide. Maya-maya ugugaw balot, suwatan, at baloy, yaaraya, at manmamalimos, di ba bawal tan? Ibabagayon na bawal magbigay ng limos at bawal mamalimos. Bawal sumampuyabol, bawal sumangiter na kwarta at sararatay puyabol, taaraya at kukonsintiun tilabat lararatan ya magmaliwa mangiras. Pero si gobyerno iter na sararatay ayuda, tupad, AX, Purpose, PWD, senior citizen, diyan to kamalang klase ran ayuda. Aga kasi sa kaymutan, ya pangukonsinti, ya singatimot lamang puyabol at satan, namamalimos ng awa, namamalimos ng ayuda. Antipanduma ang tuta na tatay gagimira. At pangisibol mo at satay pangiter. Nalimos ada saraya suugugaw. No, ti ibagada ti Ilocano apo agpalpalama. Ya nanengneng tayo raratan. Expose dara, na-expose si rarayan ugugaw, ya iba-iba na sara may ateng daya mantutok-tok adluganan mo, watan irad karkarsada, ya araya talagan very risky. So kipapasan da, tano stop, untun day luganan, amin niya luganan, asinggeran da, kekeruan daratan tutok-tukan da. So driver or pasahero sa sararatan ya luluganan. Nugo, siyempre unabanti sa luganan, agni aka iwas iman so ateng awit to'y anak ton mamupuyabol, na side swipe, na disgrasya, kasalanan tila lamot iran drivers or motorista. Aga nanunang nang na gobyerno yawatan iran atakatak. Wala may anong nang kuda social media ya imposed na Professor Diego Lida. Yatatawagan si Imano na CSWD, kabyangan na sararaya ahinsya na gobyernon concern, ada saraya ay nagagawan panlilimos at saray motorista ya awit da imay anak da ya sikatutan si isasangkalang da sikatutan so siya may itatapang da tapyano na abagoy ka at napulagmot suliknaan mo napilat supagu mo at naidan mura na kwarta daily routine latan at ati gagimira aray street children ya agaylay karakul aga kasi nasasakupan nasayan na programan SafeNet at ating gagimira, Secure and Abuse-Free Environment Network. Programa ng lokal na pamahalaan ng Dagupan na naglalayong protektahan ang mga kabataan. O yun ang tinasabi ko, ang daming
bata, street children nakakalat. Ito ay talagang prevalent in every nook and corner. Diyan siyudad tayon Dagupan. Hindi ba kasama ito sa mga programa? DSWD, CSWD. Mayroong isang ina na nasa kalsada, dala-dalay bunso, nagpapalimos sa madla. Imagine nyo yan. Rain or shine, wadtan iraratan. Expose irarayan ugugaw at putang. Expose irarayan ugugaw at pollution. Expose iraratan niya ugugaw ng tukamalang klasin virus or bacteria ya nalalanghap da, nasusungap da, at karkarsada. Umbabatik suluganan, mangibubuga, nasari ang degedeket iran asuwak. Ya araya at nasisingob na ateng tansamay ugaw. Angga puta, suuntalan na programa nilira at sararaya. Agaraya kasi sakop na satan ya SafeNet program na city government. Aliwalabat ay parad saratay kabataan, kababaihan, tan-arumniran sektor, laban at pang-aabuso, tanwadtan sumakplus, ya pangiter, na report, community watch, citizens crime watch, tananto kamanitan, wala niraratan niya, grupo-grupo nun saman. Oh, kailangan ni Sirin niya walay na disgrasya at sararatan. Antis tayon ugalaw. Kailangan na Sirin niya na basa-basa tayo. Antis tayon mampayong. Early in the morning. Street children. Nasaman, wala ta niya programan score. Street children organization, rehabilitation, and education. Pero ang tinagagawa natin, arayan street children, uni-score lara. Uni-score lara tati gagimira. By way of sniffing, ararayan substances ya singasate rugby. Tan arum nira. So they are vulnerable. Ya makapanbisyo. Nayarin mambisyo o dino manlako. Because of poverty. Si katutal la sirin. Sulanang yarasun tayo. Yan nayarin na konsintiun tila so nagagawa. Yatalusan tila. Kundunon tila. Talapod kairapay bilay. Early in the morning. Or nakaukulan. Yawala sa programa na gobyerno parad sararatan. Yakaparatiran mairap bilay. Early in the morning. Are they not included? Are they exempted? Kasi marakarakap yung programa da eh. Marakarakap yung programa ya tati gagimira. SafeNet para ad sararatay amin ya sektor ya naaabuso at naidan na sa plus ya aksyon. Kailangan tayo sa community involvement, mabilis na pagre-report, pag-uulat at community watch, pagbabantay ng mamamayan o komunidad. So, community involvement. Bilang sakay nagpalapag, ay ala siguro sa partisipasyon ko, milaak at sata na programa at pangipasabi na unyaran klasen impormasyon, aliwan siya klabat, sumaka kanang imposiblin agyo nanunang ng iraratan. Imposiblin agyo nanunang ng lakit sararatan restaurants,
lakid sararatay matuon lugar. Nanengneng yu raraya. Ya totoo, nanengneng yu raratan. Ya ugugaw. Manlalako na sararatay rags, wanto ka man lang klasin bagay, tuputan mo raratan, taga-iner kayo. Iwas da sa ubat da, ang gaano antam ya sararatan at wala rin taga-poblasyon wiste sa ibaga to, taga-mayumbo. Lakid tan ed magsaysay, agaylay karakul dararatan niya ugugaw. Nanengneng ko di man sa may kantina na Art Fernandez ditan ed abay na milis o kantina daman kulay milis. Araratan niya ugugaw. Nanengneng ko at papakanon iraratan di man no ugtula tawagan lara ng Mrs. Fernandez. Ali kayo rito. Kain kayo. Kanto taman lala kumot lanti na panangan ditan. May kantina to. Pakanon to raratan niya ugugaw. Nadalan ko no mga liwak mo na sira tuputang kuraratan na ugugaw no taga inurira. Tagalog nira yaman salita. Sa ibagara tagara mayumbo. Oh. Good morning manaya at sa may amigo tayo ditan at home along the Riles. Ispaski Demonyos. Akalak si Joselito. Ditan, at home along the Riles. So panaayaman mi, kwandararaya, ya ugugaw. Ang kaputa, so programa na gobyerno, nakartulara may lingap center ng saman oy. Oh. Walay lingap center tayo ng saman. Ya arayan ugugaw, at awitan, at DSWD or CSWD. Tan-ana pun iraramay aten. No andi iabiton mula ramman. Na-rehabilitate o anto kamanlatan ya klasin programa. Okay, may lare man ririak ha. Pero 30 minutos la, kasumpalan na alas 7 ada kabuwasan, o dyan ipakabat, malalapod sa reman ang tabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1.
Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Romeo Castro, nakatira sa Manat, Bimali, Pagkasinan. Ang edad ko po, 57, tricycle driver lang ang hanap buhay ko. Nung napacheck up ako kay Dr. Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Yung nararamdaman ko parang iba na yung direction na parang hindi ko alam kung nahihilo ako, kaya tumigil na akong pagkatricycle. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng Ekarma, lagi 100 na lang po. Sa ngayon, hindi na ako nangihina. Bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng Ekarma. Pupoy, pagpas sa labas sa Ekarma, mga kasama ko dyan. Subukan natin ang Ekarma. Gamutin natin sa sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang Ekarma para masubukan ang benepisyo dito. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Pangunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Magandang umaga mga kapaborito! 7:30 na! Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho pa. Only in the morning. 37 minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabuasan. Walay ipapakabat at sikatayo ng amigo Ed Laportisa di tan ada Kalasyaw. Ipapakabat to, tan iter tumutlay condolences to at pamilya ng dating administrator na Kalasyaw, Mr. Ernesto Brosas. Si Manong Erning.
Si kato, sunaan dilad bilay, nan niman lambangat at oras na alas 3 na palbangon. Kanyan ni Papa sabihin ng Edla Portisa, suntalan condolences to, tampiambog yato, at pamilya ng Mr. Ernesto Brosas. Manumbin, Villanos, si Mang Erning at Andila at Bilay. Sa ikwanan Manumbin, Villanos, Titan at Wood Kalasyaw. Kwanto at manlulwaglay ugus dararatan niya ugugaw, kanyan manggawaray aliwa. Irap na bilay, narasan kala, kailangan mo'y makasurvive. So, manggawa kay aliwa, nayari kan mantakaw, nayari kan manlakoy druga, nayari kan manusar na druga, o anto ka manlagtan no anto nanunutan mo. See? Ay asubalbalag ka ipikto at ate gimira. Eda satay kairapay bilay ibabagatay yung lanang. Pero no menor de edad, so nai-involve, re-rescueon tayong tampol may menor de edad no napasakitan bilbilang na sararatay barangay security forces at nakabildara lapod ng takaw ira nayarin dyan pakantada si katute part na disiplina da pero tampol mo at re-rescueon tira kanya na may kuwang-kulante umbabalag so saklor dararatan untitibay suloob da, tan nakukonsintira yan ugugaw. Good morning, Mat Manayad, kinan Maestro Carlito Bandung. Salamat at samay intermon saluyot. Antayo, pantutungtungan tayo irap na bilay. Atay saluyot at atay gagimira, pangkatloon dalang kanuntan at loob na sanagaw. Jad almusal, sa. Jad ugto, lo. Jad labi, si katulaman, so, samput, pakaupot na satan, saluyot. Salamat at samay, saluyot, Carlito Bandong, Maestro. Pero jad irap na bilay kung kulante, pangkatloon tulatan, kanon. Jad almusal, sa. Say ugto, lo. Say pandem. Ubing manon, awampay bagas. Kabaluyan. Okay. Pero speaking of Kalasyaw, nang nangyay marakop ya programa lalamot ya gagawin da campaign against illegal drugs. Aliwalabat ya ate kampanya at para labat at law enforcers. Andi. Aliwalabat ya man-urel, manarista, man-raid, nasararatay watan iran suspected drug pushers. Tan araya at ratay syndicate yan yarin nasakuti o dunyarang klasen illegal activities. Say gawin natan, tayo ng karuman, Jadda Panamagloy, nasay Chairman Committee on Peace and Order and Police Matter, Councilor Elias Villanueva, tan Jadda Panamagloy na Committee Chairman na o Barangay Committee Chairman, ABC President Kapitan Panis. Wala resolution. Initdan memorandum o loob o the memorandum of agreement si Mayor Patrick Karamat na itdan na Untalan Authority to enter into a memorandum of agreement. Ararayay kabyangan na saray suspected drug users at kabarangayan gitaan at baloy na Kalasyaw at ipasilong niya at rehabilitasyon
at panamaglay na satay programa at bahay silangan ditan at balay na manawag. Kanyan, danda otoridad, may paknaan at kinan Mayor Ming Rosario, si Mayor Patrick Karamat, ya araraya sukabiangan na sarayay suspected drug users within their jurisdiction or the municipality of Calasiao at sararatay respective barangays na wala man bilbilang iraratan at iparehabilitate ikarga ditan at bahay silangan. So untalan na programa natan. Amalanti sa Chairman Committee on Police Matter, Peace and Order, Councilor Elias Villanueva, tan si ABC President Councilor Paris. Si Kararaya sunantugyop na pwersa. Antayo, dating kapitan mo titan. Si Councilor Villanueva, kapitan di tanod Talibao. Tanatan, incumbent barangay captain di tanod nagsaing. So, amin natan, ya arate walad kabarangayan niya sususpit saan, ya araya at manuusar na druga. Habang masakbay ni at iparehabilitate lararatan. Numambilang agara na alad singa counseling ya man reforma at awiton at satay bahay silangan. Unya, so programa ya gagawin datan natan. Sakay at sararamay safety or SafeNet ya singa gagawin kumon na syudad na Dagupan. Ni malaknaban so illegal ya droga at syudad na Dagupan. Antatimot itan, tabasimot at police report. Dakdakel sunana urulda. Dakdakel sunana urulda. Ya suspected drug pushers, ya araya at atay amount na saray na uruldan illegal ya droga at unabot at libu-libon kantidad no arom unabot la at milyon ya kantidad iraratan. So kabeton iba kasi rin at dakelya nagagawan operations, drug campaign. Kabeton iba ka raratan niya na urul kada barangay at manifestation labat-latan ya dakel sudroga at ating agagimira Dragupan City. However, wala rin na urul. Pero patuloy ninsin siya sa untan iran operation. Now, may babagaklanti, agtila dapat konsintiyon iraratan ya miyembro na pamilya tayo. Naman bilang wala ratan at agtila raratan na bano kabaluyan. Kailangan la suuntalan intervensyon na saray kabiyangan na law enforcers tan judiciary. I-request nila. Tapi ano agaratan na urol at nakulong ni mas balbalaga problematan. I-voluntaryo tila iraraya ya isurrender tan iparehabilitate ya singasatay programang gawin datan at balay na Kalasyaw. Impasala sa resolution authorizing the mayor to enter into a memorandum of agreement at balay na manawag panamaglimot na Mayor Ming Rosario tan Mayor Karamat respectively ya araraya su kabiyangan na sararatay i-rescue iran drug users at naisalba ni raratan iyan tira at rehabilitasyon. Tamas ambulat no saratan at naurel na ipailay kaso na sintensyaan mas ansakit mas ambulat itan. Kaya habang maaga pa
tambalon laratan na tatoy gagimira. Proactive approach lalamat ya gagawaan na say mayor at baloy na kalasyaw at pitutulungan na saray kabyangan na sangguni ang bayan, namely interon na membro na sanggunian kasi approve itan ya resolution at ang tatimat ya collegial body tanay suwa sanggunian pero sa non-spearheaded saratan si Councilor Villanueva tan si Councilor Kapitan Parisitan at Liga President. Suatan at ato'y gagimira aya programan gagawaan ada sarayan na kaplusan. Kailangan tayon talagan na isalba ni iraraya ta. Araya nayarin na impluensyaan. Nayarin na siyempre tayo wala sa environment at ato'y gagimira. Ang tayo matlantino wala ray for the sake of curiosity or for curiosity at sige pa, ang tutan ay tawayan ko pa, nang ko pa, antipan maong ang tutan. Ang gad na ani, nalulungla tati gagimira. Uy, good morning manaya, kinan Loy. Ditan barbershop. Loy Manipod, AJ Manipod, tan si Henry Manipod. Araya, Manipod idinang nagda, iti 8.1, nasa pulan da tayo apo, Manipod dinang nagda tayo, handa nga si Mardengan, agbuy-buya ka nagdengdengag ti dayto nga programa tayo. Pamilya Manipod. Brian Tal Placido, nahanap niya si paborito. Hey, another text message kwanto dyan from 969-304-1306. Good morning, Sir Orly. Ito put ko pa at si Marilo de Vera ja at Barangay Karaal. No pangaalaan to so kapal na lupa to. Yang gano aliwan si kato so kapitan ja at Karaal at si katon amin. Sumibabali yang mga ala na ayuda tan si kato sumampipili. Pati amay agito ya BHW at balay. Amin met ya ayuda. Agtula ikukunod si kapitana. Ngayari Sir Orly, yauntan sugawaan da, panto Sir Orly, ya napuksa, ya gagawin da iraraya ya sanagi. Okay? Wala si kapitan itan. Dapat, i-assert to, so authority to. Pero si problema lang te, aliwa mo siya barangay official itan, empleyado siyudad, no si katumot lagi iidan na trust and confidence na mayor, aliwan si kapitan. So, aman sa problema. Pinablimiran dumurangan lautlad sayay texters. Ya, aligin mo may imbaganan na Presidente Pinoy. Saan kayo kumukuha ng kapal ng pagmumukha ninyo? Kanto, di ba? Aray, Coffee and Friends ko, no? Kuhanan Jojo Erpe. And likewise, mangilulugay si Don Ramon Bautista Sr. and congratulations. At kinan Ramon Bautista Jr. bilang incoming president na Rotary Club of Dagupan East. Induction to no June or July 30, I think. Aurea de Guzman, Tonyo Bautista, Felix Sabala Shapno, tan si Christy Cantago, Buds Vidal, si Yung Regidor, okay, I stand corrected. Ama manayay ng chat ya kumukuluray ugus daratan niya ugugaw kanyan
manggawaray aliwakon to at chat manayaman nen Master Sarlo Gonzales. Aliwan si parehas mo tira. Ha? Parehas mo tira. Si Manong Bino Villanos. Parehas ira na sa may chat. Singa aliling tumot ya, singa walay template yumot amundo walay template yo. Ya imposible typographical error ita nya iba error ya ibabaganon alawan error typographical error. Ano error? May slip of the tanglaman alawan typographical latan. Ibabaganon attorney luntok. Paluri ka mo manawa ya typographical error at balbalog ya kin at ati gagimiran na titawag tuya mabatabatar balbalog ya blunder iman ya sa posisyon ng BP Sara at Secretary of Justice, Department of Justice, alawan Department of Education. Tan amay apatira yan ang execute na sa may affidavit. Imbis ya ma'am, si ibagara mama. Katuwik questionan to ay abogado na defense Ya, ibabagamat ng Senator Chis Escuderon, dikahon itan suwa papapirma iran dokumento. Sa nanoy iran kangaranan, apatiran kangaranan, saksakaya dokumento, so pinirmaan, pareho ibabaga mama. Sa nanoy lamo, typographical error at samay letter o sulat, tan samay affidavit. Puro error lang namin. Andi bali dya ay tawalay error mimot, aliwan error balot, aliwan lingo. Tutan mo to, yawa. Balbalag iman niya blunder. Kaya sang kanang niya talagang ginanatan, iraratan niya klasiran affidavit. Ya amaya abogadon man reviewed satan. DOJ, MBI, tan araramay dan susubscribean dat sa araratan niya affidavit. Lawyer mo't iraratan niya agdaan nang na-overlook datan tan ibagan typographical error. Ayaman, so nagagawa ditan at impeachment hearing at ati gagimiran. Saglawik labat, akin pari-pariho yay ipapalapag ng Master Sarlo tan si Ben Jovi. Okay, Kagawad Merna Esteves, serbisyong mabilis. Rene Quaresma, Waldo Barroso, Maxi Solis, yung rehidor na Intramuros City of Dagupan, former Barangay Captain Danny Caras and Engineer Bobby Llamas, Teresa Cornel, JJ Gamboa, Dena Pereira, Maxi Solis, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Si Ate Cha, ditanad palapad sampabyan, kakulangan ng programa ng gobyerno, kailangang tumulong ang komunidad. Makiisa para sa progreso ng bansa, lalo na para sa mga bata. Ferdinand Perez, Len Coronel, Renato Jubillanos, Cristina Ocampo, Engineer Rodolfo Dion. Okay? Kapambanaan kami mo't karuman. And Engineer Rodolfo Dion tan na marakop. Supan istoryaan pero kulang na oras. Emma Alipio, Engineer OJ Cornel Bentinilla. Talaran na nyo la. So, programan likna ay baloy ng RJ Jimenez. So, programan magano lang bungat. Wala ramay aga nabasa ed sa kay
Jada FB tayo ay Jagbyuk, wala rin ngaran niya umpapaway. Estrella Carmelo, Merly Nicolas, si Manirayay Arumja, Arayay Apatiran na Maria, Aray Patiran Maria, si Sophia Matias, Corazon Quisada, Dina Sabala, and Merly Nicolas. Aray grupo na Ada, pensionada, biyuda, suplada, diborsyada, puro la ada, wala si karan amintan, ya ada atati gimira, at dapay nga ta mainayon dita. Okay, necrological night, last night na Nazer, kulas Hunyo, itan councilor, itan balay na Bayambang, ay may disgrasya itan San Carlos City. Kanya nabuwas, itulurda oras na alasutso. Sa ibang kaito, watan St. Vincent Ferrer. Pakabatan, ditan LGU Bayambang. Romy Maniklang Sabala, untan tumot ya so untalan na piaambagya na punto por punto ni atong Remo pamilya na councilor Nasser Kulas Hunyo. Kantabay ko the technical side si Jael Kayabyab tan si Nixon, Engineer Nixon Dakal. Kay amigo yo, your one and early in the morning. So, mangipapalapag dan misasalamat at balang sinansakay. Ya pinablin na dumuringal. Diyos tiyag nginapo. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran